Iksa daw. Mun to bulati di ay. Uy na yung pasol. So, oh, usa na ba? Iksa daw. Mun to bulati di ay. Iksa mo ha. Bising mga kuwatag. So, Paldo. uyog. So, ilangoy pagid. Paldo gid. Ilangoy. Ito ni mo, salamat din. Tay, langoy na mong ukoy. So, nabili niyo pasol. Mao ning mamasol na makuan. Short. Stigay. Inutaw bang nylon? Tay, kuha niya yung pasol niya. Yapog iksa. Sabay. Wait ah. Wala. So, ayun na. Sama. Ano sabi na yan? Uy na yung pasol.